haste hapano asaya wino shakni rangbai sanam lekha kuduma jora romai sanam jagya lamano haste hapano jesupan koide jesupan sadi phiaba haste hapang naikoliani bagai borok shak bai thano boroni rang khaglai sanam lekha je kuduma jora romai sanam jagya lamano o kokto mangkha 26 asrambari constituency bai khobjak moitulung kamini o lamano sanam thani jati hai chingui skangjak takuk somacharan debbarma borok kuduma jora romaino haste hapang no kok katarmani je borni lama thang phaijanai lama rokno kisa sanamen bagai pheba haste hapang borni lama no thangai banaya tai namai buriya abagai borok khongbroi nokhong tongmani khongbroi nokhong no rang khaglai khongsa JCB no ringai borok ni baithangni nokni lama rokno sanam laikha abtini borok hati khlayo tei borni sarai basaro rong sangi tongnai rok aborok abtino thanglaisu khailayo abagai borok haste hapano asayoi tini tokti salo borokni baithangni lama no JCB ringai sak baithangni rangbai sanam laikha nainadi sini koktuma thungti bujak ni bisingti borok tam salaikha tamni bagai mani khai ko mono sini lama tabo sung onek bosor rongkha lama maya jiuteng khai khai thango nge borok no bosung naising malia ke naising maya ngoi chung nisi so rangkhibi kamma khlaikya lama mas namkha gari gura phaimaya thanani phainani kosto tuibo kurui line kurui gabon bagai no chung nijino rangkhibi lama mas namkha busu balok jamo lama rok sanam jang mani prai tau mo bai khe to prai 20 bosor kai tongo ta phujora hadu basama khibjagya ge chung niji rangkhibi mas namkha gonoro au du biling rok tangja ko idor kajak byangti de khalano rabo I dikama khai ko chung au lamo kotoro beraya kono yango kering khaya knai kamari mari kau ge chung niji bo ma khayo mari kau ta au bai sekal kaya se sagya hingkai bakoino chung uko news kichap tisai phungnani hnai mane jotono no rukurok no phungna hnai mane ko chung phunuk tabo borok tabo naithu tini mo lamani bakai borok tam khaiman mane next time mo phanongthu ba tabo phangthu borok jodi kisuta mane tebo kam khaino mo khairi jaka makhaiba tekisa kaham no khairi makhaiba tekisa subi jangman ta bahai mane jotono no i dok phanota I dokphano fish rok phanta abahai bimakhaiba borong bo samani khongno abo se chung tosu bosor nasinga tung ta mas maya ta chung niji mak laika tini thanani phainani osibida ngoi asako anko ngo kamini bu mung sagra gari no mo kamini kamini bu mungkai kosobari pochim korangisora panchayat tini mo kosobari muitung kami hindak ta timo kai ward number bu sumo ward number 6 soy na দুই ward number 2